esta semana 2 con Jesús. Nossa parte semana com Salmo 1, versículo 1 e 2. Verdadeiro felicidade. Feliz es un que no anda según consejo de mal gente, que no pega riba camina de malvadona, ni no te sinta den tau de chachadona, mas que tem smack den lei de Senhor, ta medita su lei de dia e a noite.